Lason klemri. Lason klemri. Nangpathi, nangpathilo do tiko. Tuliram aphan pahaipo. Choklo nangpathilo do. Ante la komat lo, komat rung ni ma lo ho. Ni ma kevar ke. Komat lo nangpaklang, nang. Mahi ilo ante la re, o dune ho. Ha? Nangtum dori dam lo, netum damlo. Netum damlo ke. Mal nangkejor ke? Ha? Osomar uni ma. Osomar uni ma. Osomar. Pali uni ma lake jora. Osomar. Ha? Nang lake netum si kejalo lake. Ne nang yo puna. Nang pali uni ma lake. Osomar. APHLC atum ke ingsamjin aphansi kamatha apotsi Bithung along abangke, ya, netum ta kaike tame aphi nangchiroi chet, samkrip, lasonsi netum dodunbomlo. Seta batai ko-an lo chechak ponpo ke ante. Batai ko-an lo chechak ponpo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapu nanglangdun phrongphre ra. Ha achar pen sitame kopusonsi kangsai thekji ma, dak abangke lamthe abangke chipidun serak rak si keme. Lapen Karbi Anglong arlo netum ning kethe atum, KSA keklem atum, lapen dhormo asong keklem atum, ha kapathu asong keklem atum, so-arlo asong atum, asong do-o ke mati di. Lapen actor, actress atum anta dak ningje nangpo. Kopusi itum gunda nangkeklang hamle kopusi itum hok kepi me lang mati. Lapen pulo ke ante, pirthe keheno-i ke akeheno amonit atum apot kali pu. Akeme atum dojoi apot pu ke di. Akeme amonit atum dojoilo pulo tangte pirthe keheno pulo ke. Lasi donmarli atum, neli ke inut mesen amonit apot neli ke dodunjoipo pu ke mathari noi lake. Karbi Anglong si lake chedeng pu lake. Lasi choningrilo, Karbi Anglong atok anu kedo-an sitame alamthe ilitum kamatha kopima. Lason keman ke lake chok ma chokche ma, laso abang kachepaklang abang, opinion kachepaklang abang ke kenangsot. Lapen neli pupo, Tuliram Ronghang ke jongsi pini penap angbong laso non a-ot he, chechok chetheng, bang mai kepri, hormu kapeheno laso a-ot jongsi chelarle pulo tangte Tuliram Ronghang a-political career ke kejutlo. Neli si pulo. Tuliram Ronghang a-political career ke kejutlo. Jongsi son klembom pulo tangte rat ingsai vekji mati di. Ingsai vekji phoi lake. Alangli lapu-an kacheparok ka-ahangkar pu he di. Laso ahormu lake chepavir nangji lake. Chepavir vete alangli lake political career ke lake jut mot lake. Lasi dak abangke evidences itum paklang nangpo he. Hala proof paklang nangpo, angthek paklang nangpo. Lapen FIR ta non pilo mati di. FIR ta pilo lapen dak kadokave kiri tarlip dopo ke di. Kiri tarlip apot jongsi ahok ahak keklem kechokche vek lapu angthek lang pabilo pulo tangte. Angthek paklang nangkok ti mati, theklong phronglo he. Seta investigation apor nangkok ti. Lasi laso dak di jongsi prapjinlo pulo tangte Tuliram Ronghang abang disqualified pulo ke. Laso apotsi netum pen pinda pressure pi tekanglo he. Lasi Bithung along ke netum office si kimthuji. Aphi chirui le nelitum ke. Aphi kachirui atum kali. Bithung Rengthama arlo office kimthuji. Lapen Bikram Hanse inutvet pu matha nangne. Arjavi. Lapen mo arnisi ke akechok atum haivekji. Lasi penap pen netum office pang parjapthuji, office ingpuji, jongsi office kapeheno chengthu voiphit pulo tangte dak abangke lake. Netum pulo ke balance of power pu he. Yes. Balance of power abang klem nangkok pulo ke. Jakong ke nelitum ta do, bang jong ta do. Chepharang re puchot ke mati di. Jakong chepharang me ma heno ma laso apot lang nangkok titi. Lasi mo ke jongsi son klembom pulo tangte netum ta balance of power abangke lake klem nangkokpo. Sitame, kechengsi abang balance of power klem klem abangke rat aphansi ari dengpon tailo kangsai aphan. Pen office kangpuji asai nelitum dengpon. Long ingkoi office kangpuji asai dengpon. Sitame nelitum first phase ke 50 ansi ingpuponlo. La 50 kangpupe, kekimtang ahe a-office asai hem. Latum 27 ajo, midnight aphi le he 1 AM alomsi latum fill up. Fill up apotsi nelitum the next day on 28 abangke a-office avedet sitame nelitum lama ingthurlo, lama ingthur pensi nelitum a-spot chehumri damlo, lake kephri ke kephri pamelo. Lasi la inaugurate ponbom ahut, lama ingthur ponbom dambom ahut nelitum long throk pho tang-et aphilo, amatsi rong kru along. Rong kru along abangke hadak ke office phridaklo, lapen office phridak tame nelitum alomso party alam polling station along chethan sinang pusi mai dobom neli lam ningjebomlo, candidate speech pibom ahutlo, amatsi la BJP along agunda atum vang amatsi nelitum la sound system pen nangthang hodun pen chenglok, la nelitum a-party workers aphan kangbai, kangchek, kether, lasonsi halatum nangklemdun. Lasi halaso arni nelitum kadokave nangtum theklongpo tahailo, alanglitum nelitum aphan ghonta 2 labangso amei nangpasiksakdun. Ghonta 2 angbong pen tame, administration lo, law and order atum lo, police atum tame apor pen nangleledet nelitum kehang pen. Lapen hadak nanglerok anta la police atum abang situation control un-edet, control thekthedet. Amatsi nelitum methangsi la party workers atum an chepangsamsi nang dak pen nangbarjuilo. Kilometer 3 bak do nelitum nangbar pensi Dongmepi along abangke office inaugurate thulo. Labangso office inaugurate ke abangke porphai pho malom lo, ingting rim lo, amatsi nelitum lam ta ningjeje office ingpuchot. Laso aphi nelitum Rongmirdar along ingpu damji aphan bor-ilo, kejutsi office ingpu damji pulo. Rongmirdar along abangke nelitum lele ako pensi office fill up lo. Fill up pensi haladak nelitum meeting kedoji aphan bor-i damlo, seta la meeting ta haladak ta nangphidun daklo. Lapen nelitum nangphidun dak pusi ajo lo pusi hadak law and order ta ka-maintain thangta avepin pusi nelitum vangjuilo. Kevang ahut anta la BJP agunda atum nelitum aphan la flag archok, nelitum ke-host a-flag archok, phlokjoksi nelitum aphan, neliphan gari along nangjordun. Ante upai kemelo, amat gari along abang thang thechit seta, kadokave aphan ta roge rore chit. Seta nangkero asonte halaso arnisi nelitum pine manghumeme dokok ta thek. Si lahai phere meme asai kopi apotsi non dokoklo. Model Code of Conduct dobom ahut le kosonsi lason keklem hailo. Lasi labangso alam abangke administration aphan nelitum pajir-etlo, DC aphan pajirlo, lapen State Election Commission aphan copy tu palelo, Election Commission of India copy tu palelo, SP aphan palelo, lapen lalo DC aphan nelitum palelo. Kopi apotlo putangte, Tuliram Ronghang gunda APHLC atum aphan nangtengkhengdun pu alam eklang ajoksi nelitum pini DC office along ta complain nangpinangkoklo, chingvai nangkoklo. Alangli mesen asongja, ning isivet Karbi aphan ahokpet akemethan asonte pini nelitum DC office ta vangjok to dir. Lapen labangso phurkimo abangke neli le tokte sitame mo arnisi ke komanet ketok abang doji. Nanglitum ta theklonglo. Borsing Rongphar ketok arlo along theklonglo. Halaso ahut ASDC KASCOM pen la-an aningkan, ASDC CPIML pen la-an aningkan kacharvo, non ako BJP pen APHLC kacharvo phurkimo ke non nangdokoklo pen te Bithung along pen. Mo Tuliram Ronghang akehai asomar ta nephu keklem chokche apotlo puke mo arnisi ke puvekji. Kalima.